San je prvi put u Stropoteci, gore u Ljubljani dok trao je bu festival. Bacila je ruke oko moga vrata i rekla: Aki, zar nismo dobar par? Hajde mala dođi u moju sobu, imat ćemo privatan bal. Šteta bi bila da propadne stvar kad kažeš da smo tako dobar par. Hej, šta ti misliš o meni? Nisam ja mačka samo za jednu noć. Ma ne sam samo još danas ovdje. I ko zna, tada opet moći ću doći.